Hai sini khafurti bini thrutui ang jotto twiprasa lukurokno koinani musungo norok khanabai khana ba chini je Facebook ba YouTube rokni simingo je viral wngwi tongmani chini khoroksa kwmajak chini Subha rani Jamatia Mwngui je bini Busai ba bini je saisong je oro YouTube rogo ba Facebook rokni thrutui norok je khanamani abo tini haine hai chini je chini CM quarter o je bini mapha bwrwi je mapha rok phaibinai tini bo je Kwmajak nukhungni bwma rok phaiwi abono je missing no tobothani ba karenani bagwi je phaimani aboni bagwino chwng just report ni bisingtwi chwng khana laikha bo khoroksa kungkolok ba khangrai bai kharwi thangjak khwnai je Hyderabad o aboni bagwini je chini twiprasa luku nai tongnai je nukjak rok jodi norok kebo phano yang rogo ba phata rogo nukha wngkha khe norok kaisa contact number chwng video clips ni bini saka o rwnai kisa norok contact khaiwi nukha hwnkhe loge loge no o number o contact khaiwi norok sahrokbaijadi Hyderabad ba yang kubuni omorogo aboni bagwini jotto lukurokno ang koinani musungo norok kisa nukha hwnkhe omo khaidi bini mwng Subha rani Jamatia hwnkha hwnkhe abono aswkno koimung norokni thani o narakjak hambai.